Дорҕоонноох дорообото тутуҥ киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо эһиги үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт студияҕа ыытааччы Алексей Лукин. Ото кыра кыһыммыт кыаҕын ыллар ылан иһэр, аны сотору кэминэн үрэхтэр, күөллэр туруохтара, ону тэҥэ муҥха саҕаланыаҕа. Ол иһин бу күннэртэн ылаттан билигин балыксыттар муус аннынан балыктаары бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтаахтар. Ким сирин-уотун көрөр, ким муҥхатын бэрийэр, онтон ким эрэ муус ылаары, ойбон аллараары анньыытын эмиэ көрүнэ сылдьар буолуохтаах. Маны тэҥэ биһиги кэрэ аҥардарбыт, дьиэлээх хаһаайкалар балыктан саҥа бүлүүдэлэри астаары, саҥа рецептэри көрдүүр буолуохтаахтар, онон бэйэ-бэйэлэрин кытта атастаһаллар. Онон бүгүн биһиги биэриигэ анньыы хайдах оҥоһулларын, ханнык көрүҥнэр баалларын билсиэхпит, ону тэҥэ балыктан саҥа бүлүүдэлэри астыырга үөрэниэхпит. Биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабын. Санатабын биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Телефоммут нүмерэ 42 38 97. Бу нүмергэ эрийэҥҥит биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын сөп. Онтон билигин буоларын курдук үтүө үгэскэ кубулуйбут ысымы сонньуубар ыҥырабын, таабырыным эмиэ сүрдээх чэпчэки, дьэрэ болҕойон истиҥ. Сатаҕай кынаттаах сата кыыл, бүтэй кынаттаах бөтүүк кыыл баар үһү. Сатаҕай кынаттаах сата кыыл, бүтэй кынаттаах бөтүүк кыыл баар үһү. Хоруйун билэргит эрэ биэһин биэс 33 кылгас нөмергэ «Жизнь» диэн баран тэйэҕит уонна суруйан ыытан кэбиһэҕит. Бастакы сөптөөх хоруйу ыыппыт киһи кыайыылаах буолуонна биһиги эрэллээх партнербутуттан бу индустрия спецодежда маҕаһыынтан бу маннык сертификаты эһиги бэлэх быһыытынан тутуохпут. Онон ыксаан биэри устата хоруйгутун ыытарга тиэтэйиҥ. Онто билигин салгыы ыалдьыппытын кытта билсэбит. Ол курдук ыалдьытым киэҥ эйгэҕэ биллибит Тимир Ууһа, Илья Винокуров аатынан Намнааҕы педагогическай колледж преподавателэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, норуот маастара Леонид Говоров бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө киэһэни. Үтүө киэһэни. Дэрэ Леонид Прокопьевич, бастатан туран биһи көрөөччүлэргэ бэрт кылгастык бэйэм тускунан дьэ кимтэн кииннээх, хантан хааннаах буолаҕыный? Мин ото бэйэм мээ алыс төҥүлүттэн сылдьабын. Төҥүлүгэ улааппытым. Онно оскуоланы бүтэрэн оттон элбэх идэҕэ үөрэнэн суоппар да киэнэ, электрик да киэнэ, ювелир да киэнэ, онтон оскуолаҕа үлэҕэ киирэммин туох уһанан аҕалаабытым, маһынан уһанан аҕалаабытым. Бастаан онтон маһынан остуол олоппос иһин оҥорон саҕалаабытым. Онтон чорооҥҥо көспүтүм. Чороон оҥорбутум. Онтон дьэ маамам муоһунан ол аҕаны тоҕуһун сыллардаах маамам муоһа муода буола сылдьарын онно дьиэбэр аҕалаабытым буор массыынаны илин-кэлин кэбиһэр ытархалары, кулуоннары оҥорор этим. Онтон дьэ оскуолаҕа үлэҕэ киирэн баран учууталым Сотников Гаврил Андреевич үлэҕэ ыҥыран онно туоҕунан куруһуок салайааччынан үлэлээбитим бастаан. Онно дьэ үлэлии сылдьан дьиэ баатыгыттан таһаарыылаахтык үлэлээбит. Түҥүл оскуолатыгар онтон Андрей Андреевич диэн туох учууталым эмиэ Стручков кини эмиэ туох станция юных техников диэн кружоктар туохтан тэрийбитэ эбии үөрэх ол онно дьэ Тимир ууһа Борисов Устин Николаевич диэн дьэ совхозка уһана сылдьар уол кэлэн тимир ууһунан үлэлээн барбыта. Кинилиин дьэ бииргэ уһанан онно кинини кытта үөрэнэн туохтаан бэйэ-бэйэбитин туохтаан тимиринэн уһанан бааппыт. Бүгүн биһиэхэ дьэ бу анньыылары анньыы көрүҥнэрин аҕалан олороҕун дьэ. Кэпсээ эрэ ханнык көрүҥнэр баалларый? Онно уопсайынан бу анньыыны хайдах ханнык тимиринэн оҥороҕунуй? Анньыыныттан сөп түбэһэр мууһу кыайыы диэбит тимирдэрбинэн оҥоробун хаамай анньыга үчүгэй туох торсион КамАЗ торсиона те билин кэнники иномаркалар делика ин торсионнар үчүгэйдэр уонна полуось уазик полуоһа үчүгэй ону дьэ бу таптайан иҥиннээн оҥоробун хатаран төнүннэрэн уонна бу пика туох биит туох киэнэ бу наһаа үчүгэй мантан таххар эбит пика бу перфоратор киэнэ дии а вот перфоратор киэнэ бу сиэмэн иһин далбиин гынарга сүрдээх кытаанах үлэни үлэлиир. Онон мууска кини барыа диэн бу манныгынан бу уһун бачча уһуннаах этэ. Ону бу мантан Бу ким диэн ааттаах анньыы буоларый? Бу супту түһэр диэн. Холобура халыҥ мууска үчүгэй маннык. Бу ол иһин уһун, халыҥ мууска бардын диэн. Уонна бу хомуллар гына холобура угун курдук хомуллар эриллэр. Бу мелкая резьба уонна уһуннук эриллэн киирэннэ оччону кини өллүбэт уонна туохтуур ыбылы тутар. Холобура бу маны полностью эрийбэппин. Тимиринэн оҥорор эбит дии. Турбада. Турбатын бу угун турбанан оҥоробун турба холобура бу сүнньүн көрөргө үчүгэй. Масуктар, масукка дьэ улахан мас уга табан оҥоруон наада. Мээнэ киһи ылла да маһы угу олордубат таптаанньыыга. Ол иһин була бу кэнники бу турбаҕа көһө Турба бу сүнньү көнө буолан анньарга үчүгэй. Уонна бу тутарга оруобуна. Ону бу кинини халтарыйбатын диэн бу маннык капроновай синньигэс быанан ыга эрийэ биһэбит. Оччо бу киһи илиитин хаарыйбат уонна тымныынан хаарыйбат, тымныынан хаарыйбат уонна халтарыйбат. Чэпчэки да оҕус болуду. Чэпчэки көндөй булла. Күүрбэлээх турба. Уруобун хөп болur. Оннук эбит. Эттиҥ дии, киһиттэн эмиэ тутулуктаах диэтиҥ дии. Оччотугар буллаан бу анньыы эмиэ киһи бэйэтин ыйааһыныгар, бэйэтин кыаҕар эмиэ Оннук, оннук буллаай. Холобура улахан күүстээх доруобай оҕус киһиэхэ арый ыйааһыннаах оҕо үчүгэй. Онтон холобура кыра киһиэхэ наһаа оннук улахан ыйааһыннаах ол барбат. Тоҕо диэтэргин кини эстэн хаалар буолла. Бу холобура бу кольцолуубун. Бу кольцота холобура бу бурдук ойбоҥ ойун түһэриилэри бу халтарыйан түһүүтүгэр тутулун хаалаан уонна куоттардахтары дааны хостуурга да үчүгэй. Бу аны атах ыйын хааллара биһэллэр. Моччуук атаҕын ыйын ону муҥхалыы сылдьан иҥньигэҥҥэ маны тууран ыйын ылар этибит. Наһаа үчүгэй. Барытыгар туһалаах курдук бардыгар. Бу бу буллааны икки төбөлөөх анньы бу холобура уһун дии. 2 метр төрдүн иин курдук. Халыҥ мууска барар. Уонна дьэ этэргэ дылы кыахтаах киһиэхэ. Онто бу хомуллар анньы диэн бу оттотунан эмиэ халканар. Курдук дьэ бу эмиэ уһуннук эриллэр. Күлүүһүнэн бу эриллэр гына шестигранник туоҕунан уһуннуктар. Уонна буоллаҕына бу икки төбөлөөх. Ол аатыттан бу сааскы уонна күһүҥҥү диэн мин араарабын холобуру бу лоллу тэбэн чараас муска күһүн үчүгэй. Табыгастаах. Табыгастаах. Батары түһэн кыбыта сылдьыбат кини лоллу тэбэн чараас муһу ничаас тоҕутанньан. Тон сааскы халыҥ мууска арыы кэптэтиилээх бу. Тоҕо диэтиҥ бу ханна кэтит булла. Ол гынан хим биир киирэр. Бу курдук бу манна миэрийэ бистим даҕаны бу Бу арый кылгас буолар да? Бу араана сааскыга ыытар баха бу бантыйан да уһун бу 2 метреттен 2 метр отучча кэйин курдук буолар бул. Бу маннык холобура уларыттахпына бу күһүн бу манныгы олордуохпун сөп. Онтон саас халыҥ мууска бу маннык супту түһэр. Супту түһэр. Супту түһэр диибин маннык. Дьэ кини кыахтаах дьөлө түһэн олох дириҥник киирэр. Үҥсэлээхтик. Ото бу маны хатык наар хытылыы сылдьар канаада болу дии. Маны хытылыыгын оттон биллэн туран кинини харыстаан бу маннык туох чехол эриһиҥкэнэн маннык мас түгэҕин маннык маһынан оҥоробун. Уонна бу тоһоҕолонор килиэйдэнэр. Оччотугар бу курдары таххыбат курдук былы киирэн харыстыыр. Вот обычно дьон, дьон анньыыларын харыстаһа хороҕор массыына таах быраам иһэллэр, төйдөр маннык сылдьан тимиргэ хааллан адьанар. Элээн хаалар түргэнник. Адьанар. Төбөтүн ону анньыыны холобура хатылыырга бу икки өттүттэн ылбаккын. Түөһүттэн бу үөстээх өттүттэн, а уонна утары. Крупнай игинэн буолбакка кыра тоҥуулаах мелкай игинэн анньа мантан Ото чочунан иин хайдах буолуй? Чочуга да. Чочуга буолла дьэ бу холобура үчүгэйэ диэн бу хомуллар анньыыны чочуга тутуоха наһаа улааханнык айдьаммыт буоллаҕына. Устан ылан дьэ. Устан ылан. Онтон маннык дьэ уһун анньыыны эн чочуга тутаргар манны мөхсө айдьан алыбаратан ол төбөҕүн дөссө айдьатыаххын сөп. Ол иһин ытыылыырга бу сүүрэн ылан олордор табыгастаах. Бу маны ыламмын эмиэ. Чэпчэки буолуо. Уум баай маннык 2 метрлээх тутан туран халыбыратар курдук буолбатах Ата ти улахан анньы тугуй? Туох анньыный? Бу анньы холобура маска мас уктаах анньы буолар буоллаа дии. Бу урут хакылар бу маннык оҥороллор бу батыйа анньы курдук үөстээх. Ону манна бу эмиэ халыҥ мууска барар дии. Отон чараас мууска бараргыта бу угун уктааччытын кылгатан биэриэххэ бу именно халыҥ мууска бараргын. Бу туоҕун тууратын холобура төкүнүк гынааччылар сорохтор. Бу маны. Ол төкүнүк маһы төкүнүгү уктаххына эргичиҥнээн охсууга эргичиҥнээн анньын төбөтүн булларыа. Ол эми бу маннык треугольник образия курдук оҥорор. Оччотугар кини бу манна лаппа киирэмаан хамсаабат. Эптэ маны манна шуруптаан кимиэхэ. Бу манна ту былыргы анньыгы арааһынай баар буолар. Уонан кынаттаах дьон бу түөрэме маннык биилээх буолар кыра кынаттаах анньы диэн. Это бу да наһаа үчүгэйдик киирэр. Маны бу хаҥастай уҥастай киһи холобура хоох бу маны уҥастай эрэ киһи туттар бу анньыына. Биитэ биитэ бүттүөр был уонна маннык кэннигинэн айын хаамаргар. Онну бу былаана халыҥ мууска бу маннык арый уһун уонна эттээх оҕус үчүгэй. Холобура анньыыны наһаа синньигэс чараас гынар сыыһа. Кини удары ылан муус хайдытыыр иһин түбэстээн ону батыһан тукуруйан хаалыан сөп. Оннуттан аньыыны аньарга олуйумуохха наада. Олуйан охсор дьон бар буолла. Холобура, бу охсон баранна тардаллар. Онно бу биллэн туран кытаанах буолла хатарыылаах, төннөрүүлээх ону тулуйумуон эмиэ сөп. Ол иһин булари эттээх оҕуһу ордук. Чараас соҕус анньыы буоллаҕына ону тулуйбат. Токуруйан хаалар туохтуу сылдьар. Ону то билэбин. Биһиттэн Устин Николаевичтын сүүрбэттэн таха сыл анньыы бөҕөтүн оҥорон кэллэхпитчэ. Онон анньыы хайдах буоларын бэйэбит оттон муҥхалыыбыт. Өҥөлүгэ муҥхабыт саҕаланыы дьэ. Ну, Леонид Прокопьевич, бүгүн биһиэхэ ыҥырыбыт ылланан кэлэн кэпсээбиккэр, онон бу дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалаах сүбэлэри биэрбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Онон эйиэхэ кырдьык бу айар-тутар киһиэхэ эмиэ үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэргэ санатабыт биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Күндү көрөөччүлэр билигин өссө түгэл ысыма сонньубун хатылыбын таабырымын болҕойон истиҥ. Сатаҕай кынаттаах сата кыыл, бүтэй кынаттаах бөтүүк кыыл баар үһү. Хоруйун билэргит эрэ биэһин 5 33 кылгас нөмергэ жизнь диигит, тэйэҕит уонна хоруйгутун суруйан ыытан кэбиһэҕит. Ким бастыыр сөптөөх хоруйуппут кыайыылаах булуонна биһиги эрэллээх партнербутуттан бу индустрия спецодежда маҕаһыынтан бу маннык подарочнай сертификаты эһиги бэлэх быһыытынан ылыаххыт, онон ыксаан хоруйдаргытын биэрии устата ыытарга тиэтэйиҥ. Онтон бүгүн алтынньы 25 күнэ аан дойду үрдүнэн асчыт күнэ бэлиэтэнэр. Онон дьэ билигин Дьулурҕан ыччат рубрикаҕа повар идэлээх Лена Петрованы кытта билсиэххэ. 2013 сылтан баччааҥҥа дылы үлэлии сылдьабын. Бастаан раздачаҕа турбутум, онтон бу кэлин старший повар дуоһунаһыгар үлэлии сылдьабын. Ити билигин повардарым таһынан кэтэхтэн үөрэнэ сылдьабын технологка, вот заочнайга. Мин кыра эрдэхпиттэн оттон ас астыырбын сөбүлүүбүн уонна оттон ийэм кыра эрдэхпиттэн оттон ас ас астыырга иһин биир кыыс быһыытынан чүөчэ да буоларгар туһалаах буол диэн кыра эрдэхпиттэн үөрэппитэ. Биһи бииргэ төрөөбүт алтыабыт, үс үс уол, үс кыыс. Мин орто кыыс буолан. Олор убайдарым, онтон эдьиийим эмиэ ыал ийэм буолан бардахтара дии. Ону мен холобур кэннибиттэн балталаахпын. Ону холобур хааламмын иһин биир дьоммун дьоннорум бары үлэһиттэр. Онно холобур ас астаан иһин көрсөр буоллааччы. Отон дьиэбэр өрөбүллэрбэр ас астынааччыбын. Ону уолаттарым үөрүү-көтүү һыллааһын уу маама барахсан хата кэлэн ас астаата диэн үөрүү-көтөбүт буолаллар. А так кыыһым Үөрэнэ дьэр эмиэ ассастыыр өттүтүгэр. Үлэбитигэр уонтан таххабыт, сплоченный баайыбыт, бары бэйэ-бэйэбитигэр өйөнсөн өйдөһөн үлэлии сылдьабыт. Отон саҥаттан хаҥаны хайатаххына хонурҕааннар дьэ дьоннор сылдьаллар. Хаҥаттан хаҥа эрсиэбинэн атын тугу эрэ буһардахха. Бэйэм кэлэрбин манна астынабын, коллективтара эмиэ үчүгэй Хэбилүүбүн манна сылдьарбын, астарын эмиэ хэбилүүбүн. Холобур, манна эбиэккэ хололоох буоллахпына кэлэммин аһыыбын. Аха, онно хаама хэбилүүр аһыым бу рыба по-тыгынски буолар. Онно берескилэр наһаа үчүгэй, үннүгэс баҕайы. Саҥа сүүрээннэри киллэрэ сатааммыт холобур туох рыбный день курдук холобур нэдиэлэ биирдэ четверга оҥороччубут. Онно холобур те ый саҥатыгар дуу, чэтин Ньукуолуҥҥа диэн холобур сахалыы астары буһараммыт күндүлээччибит. Поварбыт уруккаттан сылдьар, кини наставниктаах бары үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Уруккаттан ото кини бэһиэлэй, аһы астыырын сөбүлүүр, хаҥа идеялары киллэрэр, хаҥаны буһар диэтэхпинэ араас буһаран киирэн барар. Оннук, онтон үчүгэй. Онно астыырын сөбүлүүр киһиттэн бу повар идэтин ылар буоллаҕа дии. Ол иһин кини оннук туохтаах, хаачыстыбалаах астыырын сөбүлүүр. Повар идэтэ диэн туһалаах. Оҕолор мин ыал киһи буоларым быһыытынан дьиэ да кэргэммэр ас астаан маанылыыбын. Үлэбэр эмиэ дьоннору минньигэс аспынан астаан ас астаан аһатабыт. Ханнык баҕар кыыс оҕо кыра эрдэттэн ас астыыр, чэйэ чэйэ итиитэ аһа сылааһа бэйэтиттэн бэйэтин чүөчэлиититтэн тутулуктаах. Аҕас эфиргэ үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт. Оннуттан бүгүн биһиэхэ студиябытыгар илии тутуурдаах, өттүк харалаах ыалдьыттыы кэллэ. Алтыс разрядтаах повар Андрей Иннокентьев. Оннуттан санатабыт биһиги аҕас эфиргэ үлэлиибит. Онон Тёрдан икки тутаҕас тоҕуһун сэттэ нүмергэ диэҥҥит биһи кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын сөп. Дьэ, Андрей бүгүн биһиэхэ студиябытыгар дьэ бу балык аҕалбыккын. Дьэ бу балыгы кэпсээр туох балыгы хобо хобо балык Собо дьэ хайдах астаммыт балыгы? Фаршированный. Аха. Да бары билирик куду сахалар бары собону Сөбүлээн тиийбит. Сөбүлээн сиибит син ханнык бар райоҥҥа собо бар. Размерыттан көрөн кими ханнык райоҥҥа улахан, ханнык кыра. Онуттан аныгы ньыманнаан диэбит курдук дьэ симии оҥоробут. Онно улахан туох да киһи хайыыра суох. Син биир ыһаарылыыр курдук ыраастыыбыт, үөһүн ылабыт уонна ис органнарын таһааран мелко кырбаан луугу кытта ыһаарылаан уонна буспут ириһи кытта буккуйан баран төптөрү симэн. Эмиэ обычно жаридыр курдук арыга хаарлыр булду. Бурдукка панируйдаан баран икки өттүттэн. Ото бу опсанан балыгы бу холура ыһаарылыыбыт, миннибит. Онно бу чуолаан холура араастаан буһарыллара буолуо дии. Бу собоҕо ордук ханнык туус тума бассарый? Амтана тупсар гына. Мен анаабар собоҕо туус, перец уонна күөх лук болу. Андрей биэхэ көрөөччүбүт эрийдэ. Үтүө кэһэнэн истэбит. Истэбит, хаҥарыҥ. Алло, здравствуйте. Здорово. Мен бу туох диэн ыйытарынабын бу собону сүөгэйгэ буһарыахха сөп туһуох диэн ыйытарынабын. Эрииҥ иһин махтанабын дьэ кырдьык сүөгэйгэ собону буһарыллар да. Буһаран буллаайы. Собону бэйэтинэн вот сиикийди духовкаҕа. Сүөгэй кутан баран да. Даже вот фаршируйдама или даже бэйэтинэн үөһүн ылан баран туустаан тамалаан баран сүөгэйинэн сибээн баран определенный температура 190 градуска буһараҕын. Запеченный Төһөр буһараҕын? То балык ким биир эттээҕэр түргэнник буһар, ол иһин где-то сүрбэ 15 минута буолар. Оны то улаханыттан кыратыттан иин көрөр булла. Размерыттан. Оча бу хабаҕа улахан туус тумат наарата уох диэтиҥ дии араас дьэ омук араас препарат иһин дии курдук. Лук уонна туус хөп буолар. Ата туох ити лавровай игин хорохтор кутумаҥ иин дииллэр. Оттон ким тугу сөбүлүүрүнэн була. Аяға тугу билүүр. Дем бу опсана бу повар идэтин тоҕо талбыккын? Кыра эрдэхпиттэн астыырбын сөбүлүүбүн. Оскуола эрдэхпиттэн дьонум үлэлии бараллар. Биир үлэлээн кэлэллэригэр сылайаллар, хайыыллар, ол иһин дьоммун үөрдээрибин ас астыыр этим бэйэм. Ону-маны толкуйдаан, телевизорынан көрөн, кинигэ оннук гынаммынча. Онтон табыллар табыллан испитэ, хайҕыыллар. Оннук дьэ повар идэтин ылыам диэммин оскуоланы бүтэрэн үөрэнэ киирбитим. Үөрэммитиҥ. Отон дьиэ кэргэниҥ абыраннаҕа дии. Асчыт аҕалаах буоланнар. Оттон Дьиэҕэр тэһэс тыгыны бырааһынньыктарга ин отон дьиэлээх дьиэлээхтэргин тугуна тугу эрэ астааҥҥын соһутарыҥ им буолуо да? Аха, бырааһынньыкка үксүн бэйэм астыыбын. Кэргэним көмөлөһөр, үөрэнэр диэххэ А так повседневно ким хололооҕунан, ким эрдүүлээн бүппүтүнэн, ким бастаан дьиэҕэ кэлбит кини астыыр диэн. Ата дьиэҕэр күннээҕи аскар эмиэ маннык киэргэтэн олох үчүгэй бадыгастыгын бу иһин боростуой оҕустук. Эмиэ бириэмэттэн көрөн. Бириэмэ баар булаана үчүгэй байдык барытын по правилам диэбит. Так бириэмэ ыгым буллаҕына Түргэн сүүрэн көтөн. Ата эн кулара бэйэҥ хөбүлүүр ордук тугу хөбүлээн астыгыный? Туох табыллар диэн эйиэхэ? Мин саха кухнятын ордук сөбүлээн астыыбын. Эт, балык. Тоҕо наһаамый табыллар диэн бэйэм бултаабыт балыгым, бэйэм бултаабыт этим хайдиэрэ быдан атыннык буһарамын хайдиэрэ бэйэм бэйэбэр курдук. Оннуга. Ол иһин ханаабар хаамый үчүгэй бүлүүдэн миэхэ ол дии саныыбын. Ата хас бирди бу асчыт фирмина бүлүүдэлээх буолар дии. Эн фирмина бүлүүдэҥ дэ тугуй? Миэхэ оннук улахан суох. Мин бэйэм постоянно киотап хайдиэрэ биир күн маннык буһарыахпын сөп, биир күн атыннык буһарыахпын сөп. Биир туох буолбат. Наар биир буолбат дии. Ота кырдьык бу асчыт киһи аһа амтана настырыанньаҕыттан тутулуктаах да. Итини төһө оруннааҕа ити? Ыллы-ыллы астыгын да. Оннук да буолар, настроениеттан да тутулуктаах, туон иһин биир билиэххэ наада буолла. Үөрэх эмиэ наада, эбиһээт пропорция, он, сочетание индия курдук. Мээнэ ылын да үлүбэй ырыалыылыгын буһаран киирэн барбаккын иһин биир. Ото дьэ хахалыы астар ордук астыыбын диигин. Онтон дьэ бу тас дойдуларга эн сылдьаҥҥын ханнык омук дойдутун кухнатын ордороҕун бээх сөбүлээтигиний? Иһин биир бэйэм сахам кухнята быдан иһин биир чугас курдук. Иһин араас дойдуларга сылдьыбытым даҕаны. Иһин биир бэйэҥ киэҥин ахтаҕын. Бэйэм киэҥин ахтабын аһа. Ото дьэ билигин тэрилтэҕэр эһил үлэлииргитигэр араас дойдулартан омуктар иһин кэлэллэр буолла дии. Онно сахалыы астар иһин биһа акаастыыллара буолуо. Ону дьэ төһө сэргииллэрий? Ордук тугу сөбүлүүллэрий онно? Саамай сэргииллэрэ диэн дьэ тоҥ балыгы хаһан да толкуйдаан көрбөтөҕүм омук дьоно сиикэй балыгы Сөбүлүөхтэрэ. Сөбүлүөх, особенно Европаттан иһин кэлбит дьоно. Адьаха сэҥээр бастаан хайыылар как атыҥырыы курдук онтон уже боруобалаатылар Аяктара билээтэ да. Убаһа этин көрдүү сатыыллар, таба этин вот оннук туох экзотическай диэбит курдук кинилэргэ. А так по желанию заказтааччылар ким эрэ чэ жареный, ким эрэ припущенный, таким хайдах тугу сөбүлүүрүн. Отон улахан асчыт дьоннорго кытта кимнээҕи талтыһаҕын Мин санаабар мин тэрилтэбэр үлэлиир дьоннор бары улахан асчыттар дии саныыбын. Күн аайы үлэлиибит. Бэйбэҕитин кытта опыт атастаһаҕыт. Опыт атастаһан, сүбэ-ама, көмө. Мастер-класстар иин буолаллар, онно иһин эбии бөөн ылар буллаххыт. Мастер-класстар буолаллар. Күрэхтэһиилэр буолаллар. Онно уже били туох требование улаатан иһэр, ирдэбил улаатан иһэр. Ол иһин онно барытыгар соответствуйдуохха наада. Ол иһин элбэх консультация наада коллегаларгыттан, наставниккыттан. Оннуга. Андрей, бүгүн биһиэхэ студиябытыгар кэлэн ылдьыттаабыккар, онно буттан бу көрөөччүлэргэ туһалаах сүбэлэри биэрбиккэр махтанабын. Онон бу эйигин идэлээх бырааһынньыгы аан дойду повардарын күннэринэн итиирик истиҥник эҕэрдэлиибин. Эйиэхэ бу айар-тутар үлэҕэр эмиэ үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, саҥа минньигэс рецептары баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин эмиэ кылгас биир тохтобулга барыахпыт, онтон көрсүөхпүт, биһигиниин бииргэ буолун. Эһиги аҕас эфиргэ үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт уонна билигин өссө төгүл СМС онньугун хатылыыбын. Сатаҕай кынаттаах сата кыыл, бүтэй кынаттаах бөтүүк кыыл баар үһү. Хоруйун билэргит эрэ 5 33 кылгас нөмергэ «Жизнь» диэн баран суруйан ыытыҥ. Оччотугар бастыыр сөптөөх хоруйуппут киһи кыайыылаах буолуонна биһиги эрэллээх партнербутуттан Индустрия спецодежда маҕаһыынтан бу маннык сертификаты эһиги бэлэх быһыытынан ылыаххыт. Онон ыксаан хоруйгутун ыытарга тиэтэйиҥ. Отон Дьокуускайдааҕы өҥөнү оҥорууга үөрэтэр техникум амтаннаах минньигэс асчыттары иитэн таһаарара төһүү күүс буолар. Онуоха дьэ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ техникум старшай маастара Зоя Готовцева. Үтүө киэһэнэн, Зоя. Дьэ бүгүн биһи тугу астыыбытый? Биһим бүгүн андигирка астыбыт хаҥа подачаннан диэххэ, онно икки соустаах буолуо. Туохтаах атлыыбытый? Бастаан этиэхпин баҕарабын Саха сирин минньигэстик астыыр повардарына эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Онно тобот хаҥа бу туоҕу көрдөрөх барам подачаны. Туох балыктан ордук оҥоһулларый? Саха сирин, да? Туох чиир балыгынан оҥоһуллар ордук. Тоҥ балыгы быһар ордук. Ойоҕос умуоҕун. Уҥуоҕуттан бардын Аха, бардын ыраастаан, барыта эт булуохтаах. Тэҥ гына кырбастыыбыт. Тэҥ кубик булуохтаах. Тэбистэҥ. Ити уопсайынан бу повар буолар киһи хайдах булуохтаах, ханнык хаачыстыбалардаах буолуохтаах эн санаан? Мин санаабар повар диэн творческай киһи буолуохтаах. Онна үлэтин сөбүлүүр, биир тылынан фанат буолуохтаах. Оннук эдьэ. Ото дьэ билигин ити Андрей алтыс разрядтаах повар кэлэн барда дии ыалдьытым. Ити опсана хас разрядтаах буолар повар? Повар иккис разрядтан хааланар. Араха диэн иккис разряд көмөлөһөөччү буолар. Көмөлөһөөччү кухняҕа. Опсаа хас разряд бар? Алта. Алта разряд. Алта разряд бар. Иккис кухняҕа көмөлөһөөччү. Аха. Үһүс буоллаҕына уже столовая үлэһитэ, школьное питание, детский сад үлэһитэ болон син. Үһүс разряд. Оскуолаҕа оны уһуйааннарга астыыр. Столовай үлэһитэ. Онтон төрдүс Ити кырбаатыбыт Бу кырбаатыбыт. Аха, маннык буоллаҕына пока манна иһиппитигэр кутабыт. Төрдүс разряд повара уже эппиэтинэстээх үлэһит курдук буолуохтаах. Онно то кафе үлэһитэ, бастакы категориялаах ресторан үлэһитэ буолуон син. Уже тоннук эппиэтинэстээх буолуохтаах. Аха. Бэһис разряд уже шеф-повар буолуон син. Шеф-повар. Шеф-повар буолуон син. Бу шеф-повар диэн ити телевизорга да көрдөрүллэр. Ити туох атыннаах көннөрү повар? Шеф-повар хаҥа идеялаах буолуохтаах. Хаҥа астары айыахтаах, фирменнай, фирменнай. Айыахтаах, онно туох ресторан сырайа буолар. Реклама курдук маркатын тутуохтаах. Ити үгүс мин тугу биир өйдөөпүн. Кулинар уонна повар диэн атыннаах да? Атыҥа диэн бар. Повар хайдах арахсар по цехам диэххэ Холодный салаттары, винегреттары, холодный закускалар астыыр, горячий цех уже горячий астыахтаах. Пиццмейкер бар уже пиццаны астыыр ди. Сушист эмиэ сушины астыахтаах. Вот эти курдук. Кулинар диэн те бу мучной дик чугасар. Ага, кондитерское изделие оҥоруон син. Бурдук аһы дьэ. Бурдук аһы, аха. Бурдук дьэ. Анта дьэ ити төрдүһү бэсиһэттибит, аны алтыс разрядтаах. Алтыс разряд ону үөрэнэн ылбаттар. Ону буоллаҕына конкурска кыттыахтаахтар, чемпионаттарга кыттыахтаахтар, региональнай, национальнай чемпионатка Улахан таһымнаах күрэхтэргэ дьэ. Онно миэстэлэһиэхтээх. Хайаан. Хайаан даҕаны миэстэлэһиэхтээх. Чоҕуна алтыс разряд ылар. Там лугу кыра гына кырбастаатыбыт. Билигин самый интересный диэн заправка диэн булар ди заправка. Биһихан бу туус, қара перец, онна сахар кыратык. Бастаан сухойдар кутабыт диэхэ. Тумалыбытын. Тумалыбытын, аха. Кыратык қара перец кутабыт. Аны илииннэн гынарга үчүгэй хайыын чувствуйдугун. Аха, оннук туу. Бэйэҥ хаһааҥҥыттан астыгын? Мин наһаа оннук кырабыттан астыыбын диэхпин баҕарбаппын. Мин буоллаҕына бастакы курстан иһин үөрэнэ киирэн бараммын интэриэһим үрдээбитэ. Мин ЕГСХ-ны бүтэрбитим, Якутская государственная академия бүтэрбитим. Так бу оливковое масло Бастаан лоскуга кутабыт. Так. Оны кырдык уксус да Аха, бу уксус, бу кыратык секрет энньэхэ. Арыйабын. Бу буллаҕына билигин чир арый сезона буотах диэххэ. Бу булла кыратык туох биэрэр. Сибиэһи амтаны. Олох биир каапаланы кутуохха. Аха. Онна арый саҥа идэтэ диэбит хаҥа подача көрүҥ хаҥа көрүҥ буолар. Онон кыратык бу аһыы соус кутабыт. Табаска. Биир икки каапыланы. Ити били аһыы перистен. Аһыы. Э, онно дьабантыкабытын кыртык куйан бараммыт, маннык тарҕаччы кутабыт. Тон үчүгэй байдык. Куйан биэрэбит. Куйан биэрэбит, аха. Бу курдук. Оп. Дьонно киргэтиибит хаамый интэриэһинэйэ. Көстүүлээх буоларын курдук. Бу буллаҕына сервировочное кольцо диэн капля курдук. Ортотугар ылан уурабын. Итиэгэр кутан кэбиэбит. Бу уже мэлэм буолла диэбит. Аха. Инник да яққайып буллар. Дьигинэн креманка. Аха, дьиһигэр. Бу интэриэһинэй диэн икки соуһаҥа соуһу эбэн биэрдим аха боруобалыырга. Бастакы соуспут брусничный. Барыта бэйэбит Улаах отонтон диэ. Аха, улаах отонтон. Онно барыта бэйэбит Саха сирин аспыт, чыырбыт, уулаах отоммут. Иккис соуспут песта. Дьиҥинэн сирдүнэн оннук курдук биллэр. Песта тугунан базилик. Отунан. Аха, отунан оҥоһуллар. Укроп уонна петрушка. Онон мэһийэн кэбиһэбит. Онно мэһийэн кэбиһэбит, аха. Онно сэби туохтаах эбиллэр чеснок, лимонный сок, уонна то эриэхэ. Ну, чөдүк баттаан биэрэбит. Формалаан биэрэбит. Формалаан биэрэбит, аха. Оте ханаҕар ордук дьахтар үчүгдүк астыыр дуу, эр киһи дуу? Ити мөккүөр билиҥ да бар дии. Бар. Биһиэхэ техникум сервиса улахан аҥаара уолаттар. Бар. Эти курдук эти туһунан этиэх баҕарабын уолаттарга ордук хатанааччы. Маннык лабораторный занятие да буоллун, тох буоллун. Уолаттарга ордук табыллар. Уолаттарга ордук табыллар. Тоҕо оннук буолуо Туох дии айылҕаттан дуу диэхпин баҕарабын. Кыргыттарга баар, но наһаа оннук буотах наһаа көстө сатаабат ол талааннара диэххэ дуу. Соуспутун кыраһыабай. Бу били уулаах отон киэнэ дии. Уулаах отон. Аны уулаах отон туох баар диэтибит? Уулаах отон отон бэйэтэ саахардаах корица кутабыт. Эми инженердэн бараммыт оргутабыт. Онно то Өссө биир соуспут бу турар. Турар, аха. Бу өҥө да үчүгэй баай. От күөҕүннэх киэргэтэр. Сибиригэ суши диэн наһаа элбээтэ дии. Ону буллааны мин истибитим сушины уолаттар эрэ оҥордулар эбит. Тоҕо? Ордук бассар диэхпин баҕарабын ити профессия уолаттарга. Онно то То маннык дьоннор этэллэринэн да дьээдьэ илиитэ арый тымныы болар. Ээ, диэ. Ол иһин диэ. Аха, оны сикэй балык, ити курдук диэ. Туох икра ми бытта истэх сикэй болар, ол температуратын тутуохтаах. Ол это жапоннар оны билелен тэхтер эдигит. Оннук эбит. Ол хайлар. Аха. Билин хайбыт эти? Бу хлеба хатардыбытым. Эрдэттен мэлэмнэн. Макаратык тестандан хотон биэрэбит. Хлебы кытта ынырык үчүгүйдүк бассар. Маны үчүгэй байдык мандык. Уран кэлин. Тура хосунда көстөрүн курдук. Онно та балыгы кытта лимон ынырык үчүгүйдүк бассар. Хеп, онно то Ата билигин холора биир рецепт береллер хеп, 10 киһи турараллар. Ол рецебинен барас тыллар олох. Онга уон аҥы амтаннаах болар дии. Оннук. Иче тоҕоннук болар? Киһи араас-араас амтаннаах болар. Онон киһи онно туттуута хаптыыта атын да болар. Онтон ынырык тутулуктаах болар. Киһи Аңырдас тутта хаптаа дьыкта. Аха. Хайдах Кырат кырат бириэмини Эн профессионалгын да көрдөрөҕүн хайдах туттаргыттан диэн курдук. Бэлэм буолла да? Быһаспыт уже бэлэм буолла. Сүдде. Билигин кэпсиэҕим. Бириэмэ бүтчү бараатта. Так. Манна уурапти. Манна урапка. Тэрэ күндү көрөөччүлэр көрүҥ. Бу үрдээх үчүгэй билигин туох диэн ааттаатыбытый? Индигирка саҥа Индигирка саҥа көрүҥэ буолар. Онон буллаан биир ложката Михайлова мин амсайан булан Иҥсэм тулуппата. Ону баһалыста барастыгын. Чахчы үчүгэй. Ол минньэ суоҕу. Наша. Күндү көрөөччүлэртэн Зоя оҥорбут бүлүүдэтин хайаан даҕаны ханна баҕар билин тоҥ балыгы ыллыгыттаҕына астыыр астааҥ чуо дьоҥҥутун үөрдүҥ диибин оннуттан Зояҕа бүүтэлээх бырааһынньыгынан эйигин эмиэ итиитик эҕэрдэлиибин эйиэхэ кытаанах доруобуйаны баҕарабын эйиэхэ махтал өссө хаһан эбэтэ ыҥырыахпыт Ото күндү көрөөччүлэрбит билигин буоллаҕына ысыма сонньум түмүгүн таһаарабын ол курдук сатаҕай кынаттаах сата кыыл бүтэй кынаттаах бөтүүк кыыл баар үһү сөптөөх эпиэппит илим уонна туу диэн Онон биһи кыайыылаахпыт билиннэ Билайн абонена биэһэн биэс 76-нан бүтэр. Эниэхэ биһи бу индустрия спецодежда маҕаһыынтан бу сертификаты бэлэх уунабыт. Хаһан хантан кэлэн ыларгын хайаан даҕаны эрийэхпит. Күндү көрөөччүлэр оттон манан биһиги биэриибитин түмүктүүбүт. Бүгүн кэпсэтииттэн туһалааҕы түүнэри иҥэримикки буолуо диэн эрэнэ хаалабын. Этэҥҥэ сылдьын көрсүөххэ диэри.